velkomin í hryllings- og ævintýra þáttinn Ha. Þáttinn sem fann upp Eurovision en gleymd honum svo strax aftur sem betur fer. Ég er Jói G, ég er nádýr, vampíra og diskodís. Þátturinn í kvöld verður svakaleg veisla og ykkur er boðið. En passið ykkur, ég blandaði saman nóakroppi og kindaspörðum, bara svona upp á grínið. Við ætlum að kynnast þáttakendum okkar og það er nú engin kindaspörð. Þetta eru alvöru konfektmólar. Við byrjum á liðstjórnum okkar. Hann hefur stungið grís og í stúf, Sóli Hólm. Nákvæmlega. Og hún hræðist ekkert nema eftirlíkingar. Edda Björg Eyjólfsdóttir. Gestir okkar eru ólíkir en bragðmiklir. Gestur Sóla er skín eins og brauðrist í baði. Björn Bragi Arnarsson. Og gestur Eddu gleður ávallt guma. Gylfi Ægisson. Spurningahöfundur er Stefán Varúlfur Pálsson og sem er formaður Celine Dion klúbsins á Íslandi, vissu við það? Nei. Þetta var verið að tjá mér. Heyrðu, ykkur hefur verið útlitað hérna bjöllum, það eru þarna takkar með bjöllum sem að þið notið til þess að vekja á ykkur athygli, en við notum þetta bara sérstaklega í einum hluta þáttarins og ég læt ykkur vita hvenær það er. En við ætlum að heyra auðkenni ykkar og Gylfi ætla að biðja þig að byrja að ýta á takkan. Nei, hinn. Þarna er það. Og Björn. Nákvæmlega. Edda, voru reynda búin að heyra þínu? Áttið? Gylfi klára þetta. No! No! Og svo Sóli. Hvað er þetta? Þetta er hræddur í korni. Já, við ætlum að leggja á stað í þáttinn og við byrjum á hluta sem við köllum fréttir og fjes og þar sjáum við svona frétta fyrirsagnir hérna upp á skjáunum og þið að giska á hvaðan fréttina koma eða hver umhvern fréttin er eða fjes bókar stöður og giska sömuleiðis hver á þá stöðu og hvað er verið að skrifa. En við byrjum alltaf á trekanti dagsins og hér ætlum við að sjá mynd. Við rugluðum saman reitum þriggja vel þekktra einstaklinga og það fór því miður ekki vel. Hvaða fólk er í þessu fyrirbæri? Björn, ég ætla að biðja þig að byrja á þessu. Úff. Ha. Vá. Sérðu einhverja sem þú kannast við hana? Nú er ég bara hræddur íkorni sko þegar þú spyrir mig. Ég ætla að fá að giska á að þetta sé hárið á, sko, mér langar að segja Davíð Oddsson, en ég held að það sé samt Elizabeth Taylor. Hárrétt, hárrétt. Gefum hún gott klapp. Já, ætla að taka þetta frá því að við komum með eitt. Gylfi, sér þú eitthvað þarna sem þú kannast við? Mér sýndist þetta fyrst vera gömul kærasta þegar ég sá þetta. Þið getur svo sem vel við. Ekki ef þetta er Elizabeth Taylor. Nei. Hún var mikið eldri en ég. Já, einmitt. En sér þið eitthvað, þetta eru þrjár manneskjur settar saman í eina. Og hárið er komið, en munnurinn, það er nú eitthvað sem þú ættir að kannast við, jafnvel, sko. Er þetta Laddi? Þetta er Laddi, hárrétt! Alveg hárrétt. Og þá eru aðeins eftir augun. Edda, vilt þú taka þessi augun? Ítt svar verið, ég hafði að sjá eins og fyrir Taylor og Laddi. Ég náði eiginlega ekki það fyrir þeim, þakkaði fyrir. Já. Nei, ég er ekki með þetta. Þú ert ekki með þetta, Sóli? Ólafur Stefánsson. Ólafur Stefánsson kom það strax hjá honum. Sóli er komin með stig í hús og við sjáum trekantinn fara hér í sundur. Þarna er Laddi, Elizabeth Taylor og Ólafur Stefánsson, handbolta landsliðs fyrirliði. Ég ætla að byrja reyndar á því að gefa Gylfa tvö stig í viðbót bara fyrir hattinn. Þetta er alveg rosalega fallegur hattinn. Já, gefum hattinn gott klapp sérstaklega. Þetta er, ég var að leita húfu, skipstjóra húfu fyrir Gramm og Harðastjörnuna. Já. Leitaði við og fékk hvergi húfu og þá datt mér í hug æsku stöðarnar, lögreglustöðinni Reykjavík. Og þú varst mikið þar, ungur maður. Já, og þeir gáðu mér húfu alveg í hvelli, maður. Já. Og það stendur há á henni.
sem þýðir bara húa harðstjörnu kattinsins. Já, sjálfsögum. En samt var þetta grafið í fyrir svona 40 árum. Já, já. En hann sagði ég hef oft verið tekið með þessar húi í Grænlandi. Líklega. Þannig að má það taka það fram, sko, ég var í nákvæmlega sama dressi þegar ég mætinga, sko, en svo sá ég að Gylfi var í. Já, er það? Bara svo ég rollufélagi, sko, með einhvern tjömmu. Við fórum allir í peysurnar okkar bara, peysustrákarnir. Og hann stóð líka með lögguhúfu. Já. En það var meira svona í ætt við Village People. Við skulum halda áfram. Sigur. Fyrirsögnin sem við sjáum hérna upp á skjánum, hvaða orð vantar inn í þessa fyrirsögn? Og hvað fjallaði fréttin? Gömul kona tók eitthvað úr sambandi. Sóli, viltu byrja á þessu? Hún tók titrarann úr sambandi. Hún búið að leiða honum, gjörsvanlega, hann var að drepa hana. Gangaði ekki fyrir batteríum, ekki það ekki? Þessi er ekki sem gömlu. Þetta er eitthvað sem fyrstu, sko. Þetta er eitthvað sem fyrstu sem kom bara svona 1960 eitthvað, sko. Já, rétt á undan rafmagninu. Já, já, já. Þannig að þetta er það ekki rétt, eða? Það er ekki rétt að vísa, nei, ekki rétt. Þá er ég alveg stopp. Þú ert alveg stopp, Edda, vilt þú? Kannastu eitthvað við þessi verkfæri? Ég er alveg ferlega. Ég er orðlaus. Orðlaus, gömul kona tók hvað úr sambandi? Öndunarvél. Já, þá mannsins öndur við það. Sína eigin, kannski. Sína eigin. Já. Það er ekki öndunarvélin. Björn, vilt þú? Sko, ég ætla að segja eitthvað miklu grófur en Sóli sagði, sko, en það er ekki fjölskyldu þáttur, sko, þannig að ég ætla bara að segja að tók sjálfa sig, sko, hún hafi verið eins konar vélminni. Já. Besta vélminni heimi. Nei, hún tók ekki sjálfa sig. Geturðu komið með fyrsta stafinn? Fyrsta stafinn í þessu? A. Gömul kona tók eitthvað sem byrjar á A úr sambandi. Ekki á þessu. Nei. Ekki Ég ætla að sýna ykkur hvað þetta er. Við skulum sjá þessa fyrirsögn eins og hún kom fyrir í blaðinu. Gömul kona tók Armeníu úr sambandi. 75 ára gömul kona í Georgíu á 30 ára fangelsisdómi yfir höfði sér eftir hún sló út allt internetsamband í nágrannaríkinu Armeníu. Já, hún sko atvikið sér átti sér stað 28. mars og konan ætlaði að grafa upp koparvíra og saga þá í sundur með það fyrir augum að hirða koparinn og koma honum í verð. Og fyrir mistöku þá gróf hún upp stærsta ljósleiðara landsins sem liggur til Armeníu og var búin að saga hann í sundur þegar hún áttaði sig á mistökunum. Já, Armenar náðu engu sambandi við interneti klukkutímum saman en að lokum tókst að veita net umferð annan ljósleiðara. En það er svo skemmtilegt við eigum mynd af konunni það sem hún svarar ásökunum, við skulum sjá hana. Já. Þetta var hennar málsvörn. En er þetta ekki bara góð auglýsing fyrir viðbúta lífeyrissparnað? Það þarf ekki að vera grafið fyrir einhvern kopar þar á. Já, nákvæmlega. Ég myndi segja það. Já. Algjörlega, við förum í næstu spurningu. Listamaðurinn Terry Border opnaði á dögunum sýningu á ljósmyndaverkum sínum, en þær eru á mjög mörgu leiti óvenjulegar, en það notast einungis við matvæli sem fyrirsætur. Hérna sjáum við eitt verk eftir Border, það er búið að sem þetta eins og við sjáum að hylja hlutamyndarinnar, en á hvað er þessi krútlegi ísmóli að horfa, heldurðu, Gylfi? Hann lítur að vera að horfa bara á þetta að vera matur. Þetta er ísmóli, en hann er að horfa eitthvað, hann er að lyfta þarna lóðum. Lyfta lóðum. Ha. Hann er ekki á lóðir í því þá. Ekki á lóðir í, nei. Já, ég veit ekki, ég myndi segja bara að þetta væri, er þetta að fá þetta aðeins skýrara? Nei, þá erum við svolítið búin að gefa þetta. Hvað er þetta? Þetta er matvæli, já. Já, hann er matvæli í þessu, hann er að byggja sig upp, hann langar að vera stærri og sterkari. Já, hann hlýtur að vera að horfa á pulsu bara. Á pulsu? Já. Já, nei. Og ætlaði að vera í kóklasinu þá sem fylgdi með eða eitthvað. Já, eða bara til að vera aðeins lengri. Ég held ég veit ekki þetta. Nú, ertu með þetta? Ég þekki það bara sjálfur þegar maður er í líkamsrækt og er að sérstaklega maður er að krulla byssurnar. Já. Þá horfir maður á sjálfan sig í spegli. Já, og hann horfir á sjálfan sig. Þessi klaki er bara að horfa hær enda, hann er með rosalega slappa byssur þessi klaki. En hvað, verður þetta ekki vera matvæli? Hvað er matvæli er eins og spegli? Nei, hann er matvæli. Hann er matvæli, sko, hann er að horfa á sjálfan sig. Hann er að horfa á sjálfan sig, nei. Er það ekki rétt? Hann er að byggja sig upp, hann er að stækka sig. Ég hef ekki þjálfað.
Þeir eru byssur, það eru alveg byssur. Ég hef aldrei verið að sjó heldur, sko. Nei. Björn, veistu þú hann? Nei, ég veit ekki, en ég sko tekum þetta með sóla. Ég sko vil kvart yfir í sko að fara með góðan búk, sko, en hann þarf að taka hérna taka fótapressuna og grillið betur, sko, þegar hann er alveg með bara spagetti í hendur. Hann er kannski nýbyrjað, við skulum gefa hann smá séns. Já, þetta áhverju líka að vera hægt. Ég hefðu lyftið, sko, einhverjum lóðum, þá átti alltaf að bæta á einhverju á hendur, sko. Nema henni getur bara ísmúla, það er einhver hitaeiningar í hendur, sko. Þetta er klart. Já. Já, heyrðu, en við skulum kíkja á hvað hann er að horfa á þarna, fyrirgjöf þetta, þú fær séns hérna. Hann er að horfa á Titanic og hann er sem sagt, hann er sem sagt lítill klaki sem á því að hann drauma að verða alvöru ísjaka. Skiljið þig? Já. Hann er mögulega að raula líka Here, there, wherever you are. Já. Titanic lagið. Þú gerir ekki mikið Titanic maður, þetta er kolvitlis texti, Stefán eru brjálar að skuli syngja þetta svona. Er þetta ekki Titanic? Jú, þetta er vitlis texta lagin. Já. Fyrir ekki því, Celine Dion, hérna, fræðingurinn, hefur ekki skrifað þetta rétt niður fyrir mig. Akkur veit ég þetta vitlis texta? Já, nokkvæmlega. Ertu í klubnum með honum? Þetta er þessi, þú syngur alltaf þegar þú ert að krulla byssur með þetta. En við ætlum að drefa ykkur í auglýsingar og við sjáum þér aftur eftir smá stund. Þórun á erfitt með þrengsli. Sporðdreki. Andar inn í sársaukan. Bægir frá sér hugsunum ástalíf ánamaðka. Hún þar sitt ás. Þess vegna flýgur hún með Æslandir. Þar sem rými milli sæta að lámarki 81 cm. Meira pláss fyrir fæturna. Njóttu þess. Æslandir. Já, ok. Ég var öðru hægra megin. Takk innlega fyrir þetta. 118 svarar öllu. Haltu sveiflunni við í vetur. Í básum í Grafarholti er flóðlýst og upphituð æfingaðastaða á heimsmælikvarða. Komdu og æfðu þig. Básar. Væ og fartölfur frá Sony. Öflugar, litrikar, litlar, stórar. Hvaða Vajó ert þú? Sony Center, Kringlunni. Annað kvöld á Skjá einu. Há spenna lífshætta í One Tree Hill. You give him a kidney, the basketball career is over. Brimbretta kapp er drefin í Hawaii 5-0. That's no lucky shot. Training sharpshooter, you're thinking. Guys who grew up hunting boar around here could make that shot. Grissom er tvöfaldur í roðinu í CSI. There's a conflict of interest here. What are you talking about? My history with your husband. We were involved. Intimately. This is awkward. Rafmagnaður mánudagur á Skjá 1. Orville Örbylgjupopp. Engin leyndarmál, engin transvita. Það verður að vera Orville. Þú fær kraft úr kókonum. Ómjá! Á Nautólt höfur á nokkrir af bestu kokkum landsins fram dýrindis rétti úr besta hráefni sem völ er á. Nautóll. Sælur reytur í Nautólsvík. Nú eru öll sjónvörp í Sony Center með 5 ára ábyrgð. Okkur finnst það sjálfsagt mál. Sony Center. Kringlunni. Aftur í þáttinn hafið við hérna með Gylfa Ægisson og Björn Braga en við ætlum að drífa okkur núna í hrikalega athyglisvert. Þetta er liður sem við köllum hrikalega athyglisvert og þetta eru svona flóknar og skemmtilega spurningar frá Stefáni Pálssyni. Og aðalmálið er svona kannski leiðin að svarinu. Það þarf ekki endilega að koma með hárrétt svar, heldur svona að reyna að krafsa sig að svarinu. Og við byrjum á þessu. Við sjáum hugljúfa mynd úr ævintýrinu Mjallhvíti. Og við spyrjum einfaldlega, hvað er rangt við þessa mynd? Já. Og Gylfi, sér þú það eitthvað strax? Já, hvað er það? Það er Bambin. Það er Bambin, auðvitað. Var hann í Mjallhvíti og Dörgun sjö? Nei.
Nei, hann var í Bamba. Hann var í Bamba. Það var síðan mynd um hann. Nei, þetta ekki rétt hjá þér, en þú ert á réttri línu. Já, sko, það einhverjir í... Á, ég svara svo. Já, endilega. Það einhverjir, sko, það íkornar að ég sé þetta ekki alveg vel eða kannur en... Og svo eru dvergarnir ekki sjö, sko. Nei, þeir eru bara þrír. Þeir eru bara þrír, það er rétt. Og þessi prins er allt annað prins sem ég held af hann, sko. Nú, er það? Þetta ekki rétti prins. Er þetta elsku í hennar bara? Þetta bara einhver, já. Þú eru aðkomi maður hana. Nei, þetta hefur með dýrin að gera samt, sko. Já, þetta eru dýrin. Já, hefur eitthvað með dýrin ekki. Já, þetta skunkar sem eru þarna beintur í ramma. Þetta eru skunkar, já. Já, tveir aðeins. Þetta eru tveir skunkar og eitthvað. Þvottabirnir hefur þetta víst. Er eitthvað blár fugl hana fljúandi? Já. Já, það virðist vera blár fugl líka. Það eru fiskur. Það eru fiskar að namaðu, gullfiskar. Já, fljúandi gullfiskar. Þetta eru ekki að vera hana. Já. Nei, en Edda var komin, þú verður eiginlega komin, hérna, Gylfi og Edda á rétt, sko. Það hefur eitthvað með þvottabirnin að gera. Já. Þeir eru ekki að vera þarna. Þeir eru ekki að vera þarna, en af hverju? Af hverju eru ekki að vera þarna? Já. Af því þetta er mjög gott að dvergarnir sjö. Já, sem gerist hvar? Hvar var upphaflega ævintýrið? Það gerðist í Evrópu. Það er einhver þvottabirnin. Það er engin þvottabirnin nefnilega í Evrópu. Það er bara í Ameríku. Gylfi fær stig fyrir þetta, gefa honum gott klapp. Það held ég nú. Alveg hárrétt og ég tók bara séns á þess að ég hafði ekki hugmyndað. Þannig verður maður líka að vinna sig inn, sko, stíin. En hérna, við eigum mynda mjallhvíti, við skulum sjá hana. Það hefur verið að fylginni af heimili hennar eftir að purkur, kútur og naggur kærði hana fyrir heimilisofbeldi. Hún hendi þó uppþvottabusta í hnerri, en Álfur, Teitur og Glámur stóðu með henni og hann var sleppt seinna sama kvöld. Þá er komið að látbragðsleiknum okkar hérna í þættinum. Þessu sinni ætlum við ekki að herma eftir dómurum í kjánalegum íþróttum heldur hverfa til ársins 2007 og... Herma eftir dómurum í Hæstarétti. Nei, þá væri kannski rökrétt núna. Ég veitum að herfa eftir þeir sem eru svolítið fyrir dómurum. Það eru verbi á guttarni. Þeir voru mestu spaðatir á þessum tíma og á gólfinu og kauphöllunum er ærandi hái og þarf maður að nota merkjamál til þess að koma skilabúðum á milli og ég ætla að sýna þrjár hreyfingar frá þessum verbréfatímum og hver um sig táknar sem sagt vörutegund sem að menn versla með í kauphöllinni. Mm. Og við byrjum á fyrstu og þið með bara grípa þetta um leið þetta gerist. Þetta er fyrsta merkið. Sundgleruvu. Sundgleruvu. Sem þú setur á nefið. Klemma nefið, það er rétt, já, ekki klemmur, nei, þetta er mikilvægara efni heldur en klemmur. Metan. Bensín. Jep, bensín segir Edda og fær sitt fyrsta stig, þetta er glæsilegt, vel gert þetta. Þetta var nefnilega bensín og svo byrja þér aftur. Hvað er þetta hérna? Þetta er eitthvað. Þetta er bara kónguló eða kólkrabbi eða eitthvað svo liðs. Já, þetta hefur eitthvað með það sem að maður verslar með. Þetta eru höndin á manni sem er ekki búin að vera með konu lengi. Ég er ekki svona það. Já, maður sér það á millipuntanum. Jú, hann hefur verið með konu nýlega. Ég ætla að bæta í hreyfinguna til að taka ykkur frá þessum miskilningi. Já. Það gerði það verra. Hann er skrúa bensín á. Skrúa bensín. Já, nei. Þetta minnum að gamalt fræðsluminnbótt og grunnskóla. Herru, þessi, sko. Þannig að koma mér við. Kaffibrúsi. Nei. Þetta er eitthvað matvæli. Vex á trjánum og er grænt, samkvæmt okkar heimildum. Appelsínur. Þetta eru appelsínur. Alveg hárrétt, Sóli. Þú fær stig fyrir það. Þetta eru appelsínur. Þetta er hann bara að kaupa appelsínur. Já, appelsínur. Það var hann að kaupa appelsínur. Hann var að segja þetta að móka úr henni safar. Og þarna þurft hann fyrir sig og vinsinn. Já, þú hún er gett sig og vinsinn. Sig og vinsinn DJ. Og ég erum enn bara fullu bara svo, ég sagði þér að kaupa appelsínu drengur. Já, appelsínu. Já. Nú ég þetta verður ekki búin með konu lengi. Það er það sem gera þessar spurningar, hefur hann eitthvað til að vera út í sendi blá eins og ég er húnar á Megas? Nei, ég hugsa ekki sko. En hérna, þriðja táknið er svona. Já.
Hárgel. Hárgel, nei. Þetta er mikilvægara en hárgel. Hárbust. Þetta er svona svipa. Þetta er efnið að bensín, það eru appelsínur. Þetta... Gull. Silfur. Silfur. Silfur, grár í vöngum, silfur, sko. Við erum gert Björn, þú færsti. Já. Og klapp. Og þér finnst nú ekki leiður þetta var klapp. Hár rétt, þetta var vel gert og nú förum við í lið sem við köllum algeng vitleysa. Þar ber ég upp spurningar sem að er algengur miskilningur eða vitleysa og þið eigið að nota bjöllurnar í þessum lið og ýta þær þegar þið haldið að þið vitið svarið og kalla fram það fyrsta sem ykkur dettur í hug. Þið getur unnið hér, 10 stig. Þú voru að segja þetta það vantur, ég náði þessi ekki alveg. Það er svona mörg stig, sko. Já, það eru 10 stig og það sem þið gerið er bara að þið verið tilbúin á hnöppunum, ítið á takkan, leiðu íbúin að bera upp spurninguna og kallið fram það fyrsta sem ykkur dettur í hug. Já. En oft vill það verða að það er akkurat algenga vitleysan og þá kemur hérna upp á skjáin blikkandi þessi algenga vitleysa og þá getið þið misst 10 stig. Ég vona að þið skiljið þetta, ef ekki þá kemur þetta bara í ljós. Ég skil ekki með að ég geti misst 10 stig bara með 2. Jú, kvarðin verður nefnilega í mínus þá, Eva. Já, hún meina það. Hún leggur skiptun undir. Já, íti ég ekki að hann að taka. Jæja, allir tilbúnir á tökónu sínum. Hnapparnir, hérna kemur fyrir spurningin. Einhver skemmtilegasta vefsíða á öllu internetinu, og ég búinn að skoða þær flestar, er síðan Kim Jong-il Looking at Things. Eins og nafni gefur til kynna að þá sýnir hún myndir af norður-kóreyska stjórnmálamanninum Kim Jong-il þar sem hann er að horfa á hluti. Já, og við skulum sjá nokkrar myndir. Hér er Kim Jong-il að horfa á vörubíl. Og hér er Kim Jong-il að horfa út gluggann. Og hér er Kim Jong-il að horfa á niður svona tómata. Þetta er mikið heimsótt síða. En Kim Jong-il er sonur Kim Il-sung sem varð fyrsti forseti Norður-Kóreu og dó árið 1994. Við ætlum að hafa þetta óvenjulegt að þessu sinni og enda komin í sumarskap. Og við spyrjum, hver er leiðtogi Norður-Kóreu? Já, íkornin. Það er sonur Kim Jong-il, sem að ég man ekki alveg hvað hann heitir, en það er sonur, hann heitir Kim eitthvað, en það er sonur hans. Sko, hann Kim Jong-il, hann tók við á honum. Eða þess að hann er... Það er ekki veikur, kallinn. Það er það feitur, sko. Já. Það er eitthvað svoleiðis. Hann tók, sonur hans er alltaf í prósessnum að taka við eitthvað. Ég manni sá þetta. Já, þetta er sko, þú ert ekki mjög langt frá þessu. Það ætlum að gefa hérna... Hann er ennþá við völd. Hver þá? Nú, sonur kallins dó 1900... sem dó hérna, já, sonur kallins hérna sem að... Kallinn sjálfur er ennþá við völd sem dó 1994. Það er hárrétt, Gylfi, ég ætla að gefa þér 10 stig. Hárrétt. Kim Jong-il er ennþá við völd. Er þetta algjörlega endalegt þessi 10 stig? Hvað, viltu missa þau eða? Já, ég ætla þá bara ekkert að segja hans í hugum. Meira, viltu að segja meiri þættinu? Nei, ég segi ekkert meiri þættinu. Nei, það er sem sagt málið er að þetta pabbi sem sagt, núverandi mannsin sem við völd, forseta á Norður-Kóreu. Þeir lita hann sem guðmann. Já. En er hann ekki orðinn algjört græmmeti bara? Nei, hann er dáinn. Árið 1998, fjórum árum eftir að Kim Il-sung dó, var stjórnarskráni breytt og hann útnefndur eilíðar forseti Norður-Kóreu og æðsti maður landsins um alla framtíð. Og svo var grátið í nokkra vikur. Og er ekki grátið enn? Já, ég veit það ekki, þeir eru allavega að reyna að búa til kjarnorkusprengjur. Þú veit ekki að gefa tvö stig fyrir það líka. Ég get ekki að gefa það grátandi. Nákvæmlega. Ég get tvöfri þetta líka. Þú veist tvær í viðbót, tvö stig í viðbót. Þannig þú eru að halda fram að tala, þú ert að sópinn stigunum að. Já, já, já. Herðu, jæja, kemur við seinni spurningin í þessum lið. Þið eru tilbúin á bjöllunum. Svo var tíðin að íslenskar húsmæður þurftu bara að kunna fjórar uppskriftir. Að sjóða ísu, steikja fisk með lauk, setja lambalæri í ofn og hita kakósúpu. Þetta voru góðir tímar. Í seinni tíð hafa alls konar torkennilegi réttir bæst á matseðil Íslendinga. Þar á meðal er sushi.
En við spyrjum, hvað merkir orðið sushi? Já, það er Gylfi. Það er náttúrulega lítið bara að vera þetta fiskmeti sem hann er búinn til úr. Minnur það hrár fiskur? Já. Nei, þú gekkst í þessa gildru og misti 10 stig því miður. Yes. Það núllaðist út núna en þú ert langt á undan öllum öðrum. Já, ég sé til þess. Ég hefði ekki ítt á bjöllin hefði ég vita þetta. Ég ætti að vera að fá bara já fyrir þetta. Já, nei, en orðið sushi nefnilega, að það vísar í hrísgrjónin sem etekki og ofta sykri er bætt út í og hefur verið blandað saman við. En það þarf alls ekki að vera hrár fiskur í sushi. Þá er það ekki með þetta í Eslandi með, það er engin hrísgrjónin með sushi hérna þar. Það er sashimi nefnilega og það er sem ég ætla að segja, hrái fiskurinn heiti nefnilega sashimi og við getum séð mynd af sashimi líka. Þú er eiginlega að bæta fimm annarkvort að kæra það hjá Æslandir eða bæta fimm stíðan við hjá mér. Já. Ég kefti sushi þar og það var engin hrísgrjón. Já, ég skal fara í það að kæra Æslandir. Já, tímir ekki að bæta fimm stíðan. Ekki ennþá. Það held ég, Víkjum núna að næstu spurningu. Þessa helgi er 31 ár liðið frá því að Paul McCartney sendi frá sér tilkynningu að Bítlarnir væri hættir störfum. Mm-hmm. Já. Í kjölfari stofnaði hann hljómsveitina Wings, sem sumir telja miklu betri hljómsveit en Bítlarnir voru nokkuð tíma. En við spyrjum einfaldlega, hvað heitir Paul McCartney að millinafni? Sir. Paul Sir McCartney. Paul Sir McCartney. Nei. Það var að dingla það. Nei, ég dingla aldrei meir þessara bíkla. Er ég með svar hérna? Nú? Ég segi að Paul sé millinafnið og hann heiti sko einhver öðru nafni sem fyrsta nafni. Já. Há rétt hjá Billy. Já, vel gert. Hann heiti nefnilega James, að fornafni, James Paul McCartney. Svolítið ósangjalt samt að ég fengið eitt stig, sko, hvað fekk Gylfi ekki 10 stig á? Þá ytti ég að bjölluna. Já, það. Of seint. Það var gildur spurningin, sko. Já, en þarna sjáum við Paul McCartney auðvitað og við skulum sjá nokkra myndir, þarna er hann með, og svo sjáum við félaga hans í Bítlunum. Þeir eru þarna. Nei, eru eitthvað að fylgjast með? Þetta eru Rolling Stones. Þau skulum sjá bílana, ég ætla að sjá hvort ég geti leitt ykkur í þessa gildru. Það eru bílani. Og svo sjáum við mynd af Wings, sem var reyndar alveg frábær hljómsveit. Það er að róa okkur á þeirra, það eru betri en bílana. En það jafnast ekki dá við bílana maður. Nei, ég held ekki. Enda er það frægasta hljómsveit í heimi og alveg frá upphafi, sko. Frá upphafi. Fyrir utan gramma okkar, Megasar og Rúnarsson. Það held ég við, á þessu nótu skellum okkur í auglýsingar, við sjáum sérna til smá stund í föstudags fjöri. Bara smá koffitók. Ef þú safnar 5 toppum að Merrild eða Sensi á pökkum, gætur unnið 100.000 króna útvekt í Debenhams og heilan makeover dag með mér. Það ég tali nú ekki aukavinningana. Elskurnar mínar, þetta er all í kaffinu. Heimiliskrónagrautur frá MS. Alltaf alveg mátulegur. Næsta þætti af Tokyo. Jeremy og félagar halda til Noregs til að læra í eitt skipti fyrir öll. Að aki snjó. No idea what's going on here. No, drive, Dave. I was going to be helpful and clear that, and it just, there was a what, car. What, a car? No, it was covered in snow. I thought it was a pile it's of snow. It's not covered in snow. No, it's not now, you moron. It was. Wow! Top Gear. I kvöld klukkan 10 minútur yfir 8. Sólgleraugu, gleraugu, sjónmælingar og linsumælingar. Vaxtalaus greiðslukjör í alltaf 12 mánuði. Gleraugað, bláu húsunum faxafinni.
Filippo Berio, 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 hreitt meistaraverk. Fáðu þér páskaegg frá Freyju, fyndu skafmiðan inn í egginu og undir þér unnið glæsilega vinninga. Ævintýrið heldur áfram á freyjuheimur.is. Nú eru öll sjónvörp í Sony Center með 5 ára ábyrgð. Okkur finnst það sjálfsagt mál. Sony Center. Kringlunni. Komið sæl og velkomin aftur í þáttinn. Við erum að færa okkur núna yfir í föstudagsfjörið og þá ætlum við að lífga þetta aðeins. Við ætlum að standa upp og við ætlum að humma lög fyrir gestin okkar. Við Sóli byrjum á að humma byrjanir úr lögum fyrir Gylfa. Og Gylfi, þú verður að giska á hvaða lögin heita. Svona cirka. Þekkjalagið. Þekkjalagið. Hommiði. Hommiði? Við hommumst bara svona hefðbundið. Já, ég meina, hvað ætlar að homma lög eða? Já, við ætlum að homma lög. Hvað er það svona þessi hoppandi mann? Ekki standa fyrir aftam allavega. Við skulum byrja að homma þessi lög. Homma. Homma við í gang. Ok, hvað gerir ég? Hey, þú tekur trómið þar. Ég tek trómið þar. Homma með í gang. Tröstu. Hérna, byrjum að stopp. Já, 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 ég skal gera það. Ok. Jörgur Halldórsson. Já. Það þarf ekki að segja meira. Það veit hvað þetta er. Já, já, já. Hvað er það? Þarna þegar hún tekur háatóninn. Já. Já. Mástu hvað heiti? Það réttar í götunum eitthvað. Já! Sko, þetta er það, það byrja nefnilega brum, þetta fattaður strax. Já, einmitt. Ótrúlegur með þetta. Já, já, já. Þetta tónlist maður. Þú veit, Sóli búin að kíkja á allar spurningar og segja mér þær. Ha, Sóli veit ekki neitt. Nei. Heyrðu, já. Ok. Það var það næsta. Þú ert tilbúin í þetta. Ok, nú tekur þú trommurnar. Já. Það er ekki bíl. Er Björgvin öfugur? Ha, nei, nei. Ég ætla að fara að segja það. Ekki svo ég viti. Nei, þú ert kannski að segja okkur fréttir. Við erum bara að homma þetta. Ná, við erum bara að homma þetta. Við erum bara að homma þetta. Ok. Ég er bara að sitja svona homma fræja þetta. Ok. Já, já, já. Lá og ég með þinn. Alveg hár ég ekki, hún er gott glas. Þetta var ekki erfitt. Við heyrim það hér. Þetta eru auðvitað bláu augun þín með hljómum. Og hver syngur? Auðvitað Engilbert Jensen. Engilbert Jensen, alveg hárið. Alveg söngvarinn. Ég ætla að gefa eitt stíg viðbót bara svona, af því þú vissir það líka. Hvað fyrir ekki tökum við fyrir hér? Þú ert komið langt fram úr öllum, sko. Þú kemur óvart, Gylfi. Ég er alltaf að koma óvart. Já, ég veit það. Ok. Ég með stöndum blóm. Nú ætlum við að humma fyrir þig. Við ætlum að humma fyrir því bara. Ég ætlum að humma. Nei, hérna hummum lög. Hérna, ég byrja. Ég byrja. Já. Maður á uppgötað með þessu leið. Já. Vá, voru allir aðrið þinn að fatta þetta? Já, við voru aðrið þinn. Við komum með þetta. Ekki? Ég skal ekki tökum þessu ekki þessa byrjun. Ég alveg klúðrað henni big time. Byrja bara þessu. Byrja þú. Ég er með gisk sko, en þeir eru að hummynda eða homma þetta mjög skringilega sko. Ég ætla að segja að þetta sé Billy Joel, Janómen. Alveg hár rétt, Björn, vel gert. Gerði það reynda viljandi að vera aðeins oft sko, en þú skynist á það, þetta er Janómen. Þetta var, já, byrjunni var sko að... Þetta? Já, ég meina, þið gerðu þetta flott sveinuskeiti, hitt var bara hálgert hom sko. Já. Þetta skildi maðurinn ekki neitt. Svo við notum þetta orðið eins og enn. Já, þetta er sem þetta Billy Joel og... Við skulum að hoppa frekar þetta lag. Ok. Já, gerðu þetta frekar. Hvað er þetta?
Þetta er smá sko eins og ég sé á sýrutrippu og horf á stundin okkar sko. En þetta var Ghostbusters lagið eftir Ray J. Parker. Ray J. Parker. Ray J. Parker. Júlíu. Vel gert, við skulum heyra það. Þetta var nú bara easy peasy. Þetta er það, Ghostbusters. Og ekki með baka, baka, baka. Þetta var mun betra en píanó menn. Já. Já. Kannastu þetta, Gilvi? Já, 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 já. Það var ekki mikið spurs til þessa listamann síðan þetta var. En já, þetta var vel gert, við sungum okkur í gegnum þetta, við hummum okkur í gegnum þetta. Og það var lítið mál. Já, en við ætlum að fara í gamlar uppfinningar og einkaleyfi. Eru endalaus uppspretta, gleði og hamingju. Við sjáum hér uppfinningu sem veitt var einkaleyfi fyrir árið 1930 í Bandaríkjunum. Hver var tilgangurinn með þessu skrýtna tæki, Sóli? Ég ætla að leyfa þér að byrja þessu. Já, það er spurning í hvora áttina þetta fer, sko. Já, það er nefnilega. Hvort sá sem að situr sig að horfa þessum standandi eða öfugt. Já, nákvæmlega. Húrða er það sá sem situr, þannig næri þessari græju. Þetta er bara svona upprónulegt svona röntgentæki, held ég. Þetta er eitthvað þannig. Hann er, það er verið að horfa þannig gegn, já, og svona, en þessi sem er þarna... Er þetta kannski svona smásjöf til að sjá dverga? Það er ekki eitt lítið, það virkar bara svona stór. Þetta er maður þarf smásjá til að sjá það. Það eru út yfir þessi dverga, sko. Já, þetta séu einhvers konar álfar. Nei, þetta er góð ágæskun, en Gilvi, þú ert með einhverja bendingar. Er þetta ekki bara hæðarmæling? Hæðarmæling? Nei, þetta var það bara, það var ekki hægt að fara upp í vegg, við erum búið til eitthvað geðvægt að erum þetta tæki. Nei, ég mismældi mig, er þetta ekki hægðarmæling? Þú sér það situr þarna. Þetta er hvorki hægðan í hægðarmæling. Björn, vilt þú kíkja á það? Sko, þetta er vogin að uppi til hægri er að trufla mig mjög mikið, sko. Það er sem sé að vikta gæðin í miðinni og að skjóta gæðin lengst í vinstri, sko. En ég veit ekki hvað tækið heitir, sko. Ég hef aldrei séð þetta nota. Leó, hvað er þetta trekkt þarna? Hann talar í gegnum þetta. Já, og svo skráar hann eitthvað niður eða hvað? Já. Var þetta mjög vinsælt, eða? Veit ekki hvað þetta var nokkuð tíma að nota, en þetta fékkst engalegi fyrir þess Hugsanalestur, sko. Þetta er ekki hugsanalestur, nei, þetta er, en þú varst líka með svolítið með það. Er þetta beinagrind inn í vegnum? Já. Er það? Þetta er beinagrind sem að þessi viðkomandi sem stendur er að horfa á. Já, þetta er eitthvað svo feik miðilsgræja. Já. Það setja bara beinagrindin inn og þá kemur ykkur inn í hann og tala við bara. Ekki miðilsgræja, en sko mögulega þessi sem stendur þarna skauta ykkur. Heyrðu, já. Þetta kveikja? Nei. Já, hörðu, já, nei. Við erum gert samt, við erum gert. Nei, er enginn með þetta. Er hann svolítið að fá byssukúli í gegnum bakið, þannig að leist í vinstri? Nei, það er ekki. Er þetta eitthvað svona? Já, það virðist bara þannig. Heyrðu, er þetta eitthvað bara eitthvað pyntingagræja? Þetta er næstum því pyntingagræja. Þetta er til að drepa eitthvað svona eins og rafmagnsstóllinn eða þannig? Nei, þetta er meira notað af lögreglu. Þetta er yfirheyrslu græja. Þetta er yfirheyrslu græja, alveg hárri ég, Sóli, gefum honum gott klapp. Þetta er nefnilega yfirheyrslutæki til þess að hersla yfir fólk. Já. Til að knýja fram játningar, sá sem yfirheyrir bak við þil og spyr spurningana. Hann er bak við þil og spyr spurningana og sakamaðurinn horfir svona á beinagrindin og verður svo skítrættur, hann játar allt strax við þetta. Það var hugmyndin með græjunni. Já, við erum mitt. En hún hefur ekkert gengið. Var hún ekkert að nota á þig þegar þú varst að heimsækja lögreglustjóra? Nei. Ég var nú... Hann var að segja mér að einn lögreglumaður í Keflavík, John Hill, þegar hann var að yfirheyra mig einu sinni. Já. Að þá gat hann ekkert yfirheyrt mig, ég var að gera texta með það. Ertu að skrifa texta? Ég var að búa til texta. Hvaða texta? Eitthvað lag fyrir Rúna Júl. Já. Hann sagði mér þetta sjálfur, sko. Já. Hann þurfti alltaf að bíða með hann. Þetta er rétt ég hringdi í hann lögreglumann þegar ég skrifaði bókina Gilva, já, hann staðfesti þetta. Já, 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 já. En hérna, ég er ekki sérstöku saksóknir, þarf hann ekki að fá okkur að skrifa þig? Hann er bara vekk svona teiknar sem vinur að þessi er svolítið grenri á þessari mynd.
Skotir fljúga maður. Herðið, vindum okkur í næstu spurningu. Hvernig stóð á því, börnin góða, að ítalska ríkissjónvarpið sýndi ekki Eurovision söngvakeppnina í beinni útsendingu árið 1974? Edda? Já, það var af því. Já. Nú skal ég segja það. Jó, okay, endilega. Ertu að menna bara á Íslandi? Nei, ítalska sjónvarpið. Þeir eru yfirleitt ekki með sendið. Ítalska sjónvarpið. Það er bara þannig á Ítalíu að keppnin kom upp á miðvikudegi. Og það var ekkert, skilur það er ekki sjónvarpað á miðvikudagskvöldum. Já, því að Eurovision er alltaf bara sama mánaðardaginn. Nei, góð ágiskun, fín ágiskun. Nei, ok, ég skal segja þér af hverju þetta var. Nei, allt í lagi þá. Þeir voru bara móðgar yfir því að þeir voru móðgar yfir. Yfir því? Ákveðnum hlutum. Já, voru móðgaðir. Ég veit að hverju voru móðgaðir, sko. Þeir vissu að 13 ára seinna myndi Gentity Maryland í öðru sæti fyrir Johnny Logan. Sem að vann 87. Þeir eru svo fyrir byrjar og þeir hættu þáttöku. Við erum dálítið vel saman. Já, ég ætla að gefa Birni hérna stíg fyrir þess að vissni vitnesku. Þetta var vel gert. Það ekki að koma út úr skápnum líka, af því að ég vissi þetta. Ég meina, þú komst í þessum Village People lögreglugalaða. Það kemur mann ekkert á óvart lengur. Gylfi, vilt þú kíkja á þetta? Já, ég vil bara segja að þeir hafa ekkert verið í keppninni. Jú, þeir voru í keppninni þetta ár. Þeir voru sannlega í keppninni. Var þetta ekki eitthvað svona kaþólsdæmi? Þetta er, ef ég leið ykkur aðeins ára, þá er, sko, þetta hefur, laugardagur nú mikilvægur núna fyrir Íslendinga. Þetta hefur með svolítið svoleiðis að gera. Já, kostingar. Já, já, þetta meina þeir allir segja nei. Já, allir segja nei eða allir segja já. Og ég já. Líka. Nú, ja. Þá erum komið á frábæri í þessum pólitíska skepti þætti. það voru hérna kostingar í gangi. Já. Berlusconi. Já. Og Berlusconi tók við hana. 74. Já, heyrðu, það er út af því að hann á allir þessar stöðvarmaður. Já, nei, þetta er ekki Berlusconi. Og þá var einmitt mamma kærustunar hans að fæðast. Það er 74. Það er svolítið verður fagur í þetta. Já, ég var að gefa, ég var að henda einu stíg á hann hérna, já, ekki gera það. Þetta vissu við ekki. Það voru þeir bara ekki nógu ánægða með öll hin laun, það var ekki nógu mikið að bera stelpum dansandi. Já. Á bikini. Nei, þetta er sko, þetta með kostingar, já, lagið hét sí. Eða já. Já. Síða já. Síða já. Já. Nei, apríl árið 1974, á sama tíma og söngvakeppnin fór fram, stóðu yfir heiftugar deilur á Ítalíu það hvort það ætti að gera breytingar á rétti fólks til skilnaðar. Mánuði síðar fór fram þjóðaratkvæðagreiðslu það hvort afnema ætti þennan rétt eða ekki. Með því að svara já, greiddi maður sem sé atkvæði með því að afnema skildi réttin til skilnaðar. Framlag Ítalíu til Eurovision keppninnar það árið hét sí sem útleggst á íslensku þetta já. Já, þetta áróður. Eru... Áróður. Já, þetta voru svo hrættur áróðurinn þannig að þeir ákvæða sýnit ekkert þannig að það í heilan mánuð og ekki frá keppninni. En keppnin var haldin í Brighton á Englandi. Þetta sjáum við nú lagið. Þetta er hérna Hún er rosalega leið, sjáum við. Já, hún er ekki. Það eru enginn að horfa mig heima. Kynu sinni mamma. Það var nú gerðina. Nei, en hún þessi Gigliola, Cinquetti, var því öðru sæti keppni. Já, flott maður. Já, en keppni var haldin í Brighton á Englandi. Hvar átt hún að vera haldin? Vitið þið það? Á Ítalíu. Nei, ég held að þú væri með það, Björn. Bara Liverpool. Nei. London. Nei, þetta átti nefnilega ekki að vera haldið í Englandi upphaldið. Hún átti að byrja 74. Já. Hvað átti hún að vera haldið? 74. Já. 74? Já. Ég ætla að gefa ykkur öllum stig fyrir að segja 74. Það var aldrei í Vestmanni, menn gosið var búið að vera áraður. Nei, ekki samt. Ó, andskotin. Ok, áttu er í París. Nei, smáríki á stærði Vestmanni. Malta. Luxemburg. Luxemburg er hárétt þetta og fær tvö stig fyrir það. Vel gert. Luxemburg vann sem sagt tvö ár í röð. Þeir unnu árið 1972 og 1973 og þjóðin neitaði að halda hátíðin aftur og Englandingarnir tóku hann af sér. En hún rosalega væri, með ástandi á Íslandi í dag, væri neyjað já, perfekt Eurovisionlag fyrir okkur. Algjörlega. En þá gerðum við ekki sýnt keppnir. Það er alveg svart. Það þyrfti ekki að vera neyjað já, bara neyjað. Það er bæði neyjað já, sko. Já. Heyrðu, við heyrum nú kveðskap
Já, ég ætla að kyrja fyrir ykkur dægulega texta sem búið að snara yfir á íslensku. Og yrkisefnið Þórðar gleði, þetta svona. Sú var tíðin að ég var gjörsamlega áttavillt, en með aðstoð vina þá sá ég ljósið fyrir enda gangana og núna þá hringir í mig til að vola og væla vegna þess að þú ert einmana. Fyrst þegar ég sé þig skælandi þá glotti ég. Já, ég glotti. Í versta falli fæ ég smá ónota tilfinningu eins og glotti ég bara. Já, ég hæðist að þér. Hver þessi kaldlyndi textahöfundur? Textahöfundur? Já. Ég það flytjandi. Já. Hvernig var þetta samið? Þetta frekar nýlegt. Sverri Stánsker? Nei. Þetta er þýttur ensku. Er þetta ekki hérna, First I was afraid? Nei. Ég hugsa það líka. But with help from my friends, I saw the light at the end of the tunnel. But now you're calling me. Já, þetta var svo kvöldu endursnörun, ég svolga. Nei, halda hans ára með þetta, áttan maður sér betur á því. Þetta er ekki, þetta er nýlegt, þetta er frekar nýlegt með vinsælli breskri söngkonu. Ég held að þetta sé Duffy. Þetta er ekki Duffy, en það eru svona svipaðri hillu. Er það Amy Winehouse aftur eða? Nei, það er ekki Amy Winehouse. Hún er í neðri hillunum. Adele, já, er það ekki? Nei, ég var að halda áfram út í það óendanlega gísk á breskar söngkonur. Ertu ekki að tala um hver gerir textan? Það, jú, og söng þetta líka, sko. Þetta er bæri? Já. Það eru ekki að segja það sami þegar? Sami nefnilega. Herðu, byggðu nú, er þetta ungstúlka? Herðu, gæti verið dóttir text kvikmyndaleikstjóra. Sem að Edda dýrkar. Já, þá er þetta náttúrulega, er þetta kærastan hans hérna svo sem lék bitur nú við í hvað hérna kallinn Pamunar? Já. Svo sem var með leikarann Jack hérna Nicholson? Nei. Hún er á gömul í þetta. Svo stelpa. Já. Pabbi hennar var frægur leikstjóri. Já. Þetta er ekki pabbi, hún gæti verið það út af eftirnafninu, og ég við. Þú voru að gefa stegið fyrir að platta. Já, að sjálfsögum. Lily Allen. Lily Allen. Þið skiptið svo mittlingar hérna. Lily Allen sögðu Sóli og Edda og þau fá gott klapp fyrir það. Hérna er lagið. Þetta er lagið Smile með Lily Allen. Já. Þú vissi, Gilvi. Þetta er ekki eftir Chaplin. Þetta er ekki eftir Chaplin, nei. Þetta er ekki Smile eftir Chaplin. Á rétt. Það er ekki stegið fyrir það líka. Sjöfnir er popularið. Heyrðu, við förum í síðastu spurningun okkar í þessum þætti og við, ég ætla að byggja um að fylgjast með skjánum. Frumlegar auglýsingar eru uppáhaldið okkar hér í þættinum. Við sjáum eina frá Malasíu og við spyrjum hvað gerist næst? Kíkjum á þetta. Þarna er drengur út að skokka, eitthvað sem að Sóli ætti nú að fara að hugsa um. Sér bíl. Hættir að skokka. Horfir á bílinn. Horfir þetta bara pappabíl. Hvað gerist næst, Björn? Pappís pési kemur. Og segir, hvað ertu búin að gera það bílum minn? Já. Pappís pési kemur. Nei. Ógeðslega pyrraður. Já. Hann er pist. Hvað gerist næst? Ég hljum þetta væri það sem myndi gerast næst. Já, ég líka. Þetta gerðist auðvitað næst, en hvað gerist þú eftir þessu? Það byrjar að rigna og nei. Gilvi, hvað getur þú ímyndað þér? Það tengist... Hann lítur að kaupa þennan bíl. Fyrst þér að búin að skemma hann? Nei, hann kom ekki til við hann. En maður sér bíl sem fellur saman. Það er komið að svona frá. Þetta hefur eitthvað með vatnið að gera. Það komið sem með vatnið að gera. Já. Þá er þetta bara, hérna, þú veist, helling. Nei. Hellingar. Nei. Sko, ég held að eftir maður leið að bíln að halda okkur. Já, ég ætla að segja sko að þú veist, bíllinn verður að einhvers konar bát og hann siglir á hann. Já. Já, sko, hann notar pappirspallið sem fleka. Já. Til að fleka það. Já, ég var, Nei, vatnið og fjöllun og allt er líka bara pappaspallið. Nei, sko, það fer að flæða upp á vatninu, hann bara, fokk, hvað þau gera, stekkur upp á bílinn. Hann breytist í bát. Já. Þetta hlýtur á auglýsing fyrir bílinna, því að ég menn... Var spoiler á honum með það? Það voru fæðið filmur. Filmur í aftur klukka, það sást það. Og GTM ekki. Nei, einhvern...
Nei, eða kíkja á þetta bara. Já, þetta hefur eitthvað með vatnið að gera. Skulum bara kíkja á þetta og sjá hvernig þetta endar. Hann ítir þarna bílnum, kemur þá sæ skrýmsli. Og étur hann. Mann er ekki dottir í höfinn. Já, hann nefnilega þetta nota sér eitt og svo... Já. Næsti takk. Ég lenti í þessu sko. Þú lenti í þessu? Toyota. Ég á Toyota sko. Er þetta ekki lagafljóðsormunin bara? Er þetta ekki lagafljóðsormunin? Þetta er örglega lagafljóðsormunin. Og þetta er skiptinemi fyrir austan. Sem að... M.E. Sem að ég er þarna. En þar með líkur þættinu hjá okkur og við skulum sópa stigunum hérna saman fyrir ykkur. Já, í fyrsta sæti með 10 stig og ég held að því að það sé eitthvað stig að metja okkur Gylfi Ægisson. 10 stig. Það er aldeilis flott. Ég er ekki frá, er ekki eitthvað stig að met? Jó, alveg og alveg líka sérstaklega. Það getur ekki sagt 10 mínus líka, sko. Nei, það er ekki... Þá hefði það verið 20. Já, það hefði verið 20. Já, það hefði verið 20. Það er líka, það verið engin, held ég, en mitt fengi sko mínusinn, en samt ná þessum fjölda. Nei, nákvæmlega, fékkst mínus 10. Ég er búin að bæta upp poppult eða fengur 0 í ræðaspurningu. Já, algjörlega, margfalt það. En í öðru til fjórða sæti voru þau Björn Bragi, Edda og Sóli með 5 stig. Hálfdæktingar á mitti, gefum þessum gott klapp. Já, þarna í þessum sætiðin. Kíkir endilega á skjárin.is/ha þar sem að við erum búin að setja inn alls konar skemmtileg myndbrot og líka svona baksviðs aksjón. Það sem við vorum til dæmis að taka viðtal við Gylfa, hún þetta kemur það inn sem fyrst. Fylgist með í næsta þætti, þá var það gestir okkar hinir ungu og efnilegu leikarar Kristín Þóra Haraldsdóttir og Hilmar Guðjónsson. Og fyrir hönd okkar Sóla og Eddu þá þökkum við þeim sem að sitja hér í sal og auðvita ykkur Gylfi og Björn kærlega fyrir komuna. Já, klöppum fyrir salnum. Vel gert salur og einhverju auðvita líka sem að fylgdust með heima. Og já, vegna kosninganna ætla ég að svo segja, eins og Stefán Hilmarsson sagði fórum daga, sem varst að minnast á aðan. Nei eða já, af eða á. Erfitt eru oft að finna svarið. Stefán Hilmarsson? Hann samt er hennar texta. Já, hann samt er hennar texta, hann til næst hafið að hefðbundið. Þetta við, Sriggi, þetta taka þér, þú er ekki í fjóðarsæti, þetta taka þér ykkur.